joto ani rangchakni mare kiching te khajanai takuk bukuk songno ani bumungkha Bipasha Reang tini angnong ni thani kaisa kaham koktoma tunnai abongkha bwskangni salmari 18 te 19 November Robindra Bhobono जों jotoni bagui phiyokjangna thangi tongo MAJRA SABONI a movie okay o movie wo chini main lead tongo actor actress sangkha chini takuk Mithun belaikino talented te haino hai belaikino talented chini bukuk puja te o tokeno direction ni naingkha chini takuk omit phaidi o MAJRA SABONI movie abo जों 18 te 19 November Robindra Bhobono thangi nailene hinai ang khaklayo nang jotono trailer nukna hinai trailer nugito ang nije phans belaikino emotional ngi thangka te ang saimanu mujungkha paitha jorati tamung no hanai ang khaklayo ang excited ma haikeno norongba excited ang jakhni o movie no naina bagui ga phaidi जों buskangni 18 te 19 salmari wo जों o tokeno naileinai o tokeo ani tangni samung tongo kaisa solo te kaisa duet angke or samnu mungno jefru ang record khaina thang abo ang belaikeno tamnani mai angi toka belaikeno ang mane bar bar take na soka abunulose or samungno resabi mandrop ungsiwo gamagi belaikeno hambai rujin takuk Tytan te tak go takuk Halog no borong belaikeno no chubakha belaikeno furungka o bahike feel na nang bahike pronounce khaina nang borong abunano furungka so ang belaikeno hambaya faro chini music director chini takuk Tytan te takuk Halog no angke haino hai ang chini takuk dasakang te jen takuk da maning no belaikeno hambaya faro te tangsra samungni bagai borong ano yafarka samung samnani bagai nga borong haino hai ano support khai kang sabai tongpro ano phurungi rekha pai ke sabna nang bai ke feel na nang okay chini takhu gomin no haino hai ang tisa like na hambaya fana musungo tangke or samung ni bising de ke bini of film ni parts namba bagai belaikino hambaya faro okay ang jotoni thani haino hai ang tisa koi firo phaidi ching joto palkhe buskangni 18 te 19 salmariwo Robindra Bhobono thangai जों o token nailene hinai hambai